Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Waris Zaktana. Saya dari jurusan D3 Teknik Telekomunikasi. Saya akan menjelaskan tentang pengertian, fungsi, prinsip kerja dioda, dan sejenisnya. Jadi, dioda adalah komponen elektronika aktif yang terbuat dari bahan semikonduktor dan mempunyai fungsi untuk menghantarkan arus listrik ke satu arah, tetapi menghambat arus listrik dari arah sebaliknya. Oleh karena itu, dioda sering dipergunakan sebagai penyearah dalam rangkaian elektronika. Dioda pada umumnya mempunyai dua elektroda terminal, yaitu anoda, anoda, dan yang plus ini ya, dan yang satu lagi katoda, yang min ini. Dan memiliki prinsip kerja yang berdasarkan teknologi pertemuan P-N semikonduktor, yaitu dapat mengalirkan arus dari sisi tipe P anoda menuju ke sisi tipe N katoda, tetapi tidak dapat mengalirkan arus ke arah sebaliknya. Berdasarkan fungsi dioda, dioda dapat dibagi menjadi beberapa jenis. Di antaranya adalah dioda penyearah, dioda atau disebut dioda biasa atau dioda bridge yang berfungsi sebagai penyearah arus AC ke arus DC. Yang pertama adalah dioda Zener yang berfungsi sebagai pengaman rangkaian dan juga sebagai penstabil tegangan. Kedua, dioda LED yang berfungsi sebagai lampu indikator ataupun lampu penerangan. Dan dioda foto yang berfungsi sebagai sensor cahaya. Dan dioda Schottky yang berfungsi sebagai pengendali. Prinsipnya adalah dioda terbentuk dari bahan semikonduktor tipe P dan N dan yang digabungkan dengan demikian. Dioda sering disebut PN junction. Dioda adalah gabungan bahan semikonduktor tipe N yang merupakan bahan dengan kelebihan elektron dan tipe P adalah kekurangan satu elektron sehingga membentuk hole. Hole dalam hal ini berfungsi sebagai pembawa muatan. Ya, ini adalah contoh rangkaian kemudian anoda dan katoda. Nah, kalau anoda itu adalah terminal di mana arus konvensional mengalir dari luar ke dalam perangkat. Ini berarti bahwa elektron mengalir keluar dari perangkat pada anoda. Dan sedangkan katoda adalah terminal di mana arus konvensional mengalir dari dalam keluar perangkat. Ini berarti bahwa elektron mengalir dari luar ke terminal. Oke, itu saja dari saya. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.